Ukanti ulwamvila lwentsholongwane i-corona luchaphazela ngendlela embi inkalo eziliqela zenhlalo noqoqosho. Enye yensika zoqoqosho loMzantsi Afrika nedala amathuba omsebenzi ezokhenketho chaneke ngamandla kuqhambuka kwale ntsholongwane kwiphondo lomntla-ntshona apho isiqhubu sezokhenketho sikhoyo ePilansberg ngaseRustenburg. Ushishino lokhenketho sele luluvo ulwamvila lwe-COVID-19. Isithili Bojana Platinum apho ikhoyo eRustenburg yenye iziqubu zokhenketho kweli nalapho kukho amaziko kwamkela indwendwe yakudidi oluphezulu. Abakhenkethi abaphuma kweli nakumazwe ehlabathi bayayithanda le ndawo. iSun City Resort yodumo, umyezo wezilwanyana ePilansberg, imiyezo yenkcubeko zezinye zendawo ezitsala umdla wabakhenkethi. Intsholongwane yecorona iqhwalelisa ukhenketho kuba imisitho eliqela iyarhoxiswa. Abo bakwezolonwabo sele beluva ulwamvila lwale ntsholongwane. We're losing more gigs in the creative industry. We're losing the gigs. Right now, as we speak, we already have 3 bookings that are cancelled for this month, of which is a problem since we actually doing this and we're feeding from this. We're all getting our salaries from this instrument. Some of the guys, they are breadwinners at home. They're feeding like 6 or 7 people in the family. Ayize zolonwabo kuphela ezichanekayo nabanini bezindlu zendwendwe bakharismantshiyane kuba abo bebecele ukubekelwa amagumbi bayarhoxa. We're getting guests who are booking online, and these people, most of them are from overseas. So when they started hearing about this corona, even if it's not yet in our place, they started to panic, and then they started making some cancellations. And by doing so, it means we're not going to get money anymore, and we're not sure what we're going to do about our overheads, about our employees. Ukanti abasebenzi kwezokhenketho basahleli ngethemba ngelithi le meko iza kutshintsha amaxesha obumnandi abuye kwakhona.